Phone hamcho chano. Hello guys. Tam sogo no ani Kwtal channel like Kwtal vlogo. Ke ang tabok krang sa jaga o thangai tongo. Sabo bai thangai tong. Tei boro thangai tong no phunong hai. Nai tong di ani video jaya karib tei pai thak jora. Ke tabok ong khor kha. Ang tabok thangai tongo gari jora. Ke gari o ano naisingi tong like ha chini. Norno tabok bung salia. Direct thangai phunok sinai. Ei konong no lama ro kisa phunok siwana hanai. Lama phaisingo sagai norno phunok tongo. Komo kebo ro gari o komla pai tu phai mani hingke ang nogoi jana busugoi jana hanai nai mani. Khugoi akoya go ready hingke tabuk sasinai. Chamani kete kheno masa kha hingke ang thokjagai teijagai samang komla thaisa pairi sai khibga. Hingke tabuk hingke ang lama o shelar soka lama waske salja kha ang tini age thangpo rogo taisa gana haike ma thango tini thangen salja kha ang asuk so shele kha markino gari o. Tau ke chung ko bong yang parani lama hapkha o bagan te khisi ma thangnai hingke chung yang bagan o thangai tongo tikki cha hingke sogoi sinai chung nok nyong khorlai mani bole ri thangkha hingke chung oro bini nogo sokpainani sarik singi thangsio chung nogo thangnani hingke hor sing thangsinai. Bongni o bano ang markha naithokjago bongi o area ni sabnile saimiya tubang o bano markha naithokjago. Iko tabuk bono naini sindukul tei kebo sere sini chung babaini phailayo. Ini vlog na beri kangkai. Sida vlog kayo, aku vlog ni zaman. Kwtal vlogger. Sok pai kya. Taule chung sokpai lekha pura lobleng suka salwa thangai thanga oro sokpai nase. Iko chung tabo ke studio bisingo entry lekha chung oro no phayo no noi mankhana. Iko dam manik hingke tamjon lekha hoi tongo bo hingke chung tabo recording ni bagsi phaimani ba ainde na thanglai siwano nai tongdi. Dam manik ni bari to pai thangka hingke tabo khani bari phaikha ang Rwchap sinai. Hingke ang Rwchap na swkang ayang music rok khanawui kisa haino bwkha bisingo chobi tongo music rok. Rong nugui ni mana kisa yak rok pahogoi swrungoi tongo ang tabuk. Tabuk ke ang porikha rok rwbaikha thaisingo dam manik samani porikha rok rwbai akoi diboni maisa jagya hanai. Tabuk ke ang mairok sa kisa bathugui tongo tisi tongkhe thanglai sinai. Chamung pai khachini chung tabuk nogo thanglai sinai. Hello guys, good evening everyone. Tabuk no pai drop. Tabuk na thak sinai. Ngetak bor thanai? Nogo. Chung tabuk karoni ongkhorei direct ang Bisramganj bazar o se phai video khaipaisio chung oro pakora rok chanani bathanglai mani. Ye direct nogo thangai malalai sinai. So tabuk nge nogo sokpai kha samor pai akoi nge nogo sokpai fresh rok kha akokha nge next video hanai malai fisinai tabuk nge muk bilbo phai kha ang thuisnai tei jotono horka tata.